Пурне те сывлӑх сунатӑп эфирта Республика кӑларӑм. Студире Регина Кубайкина. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин сӗнӗвне Чӑваш Енре те пурнӑҫа кӗртӗҫ. 86 ҫулти ачаллӑ ҫемьесене ҫӗнӗ тӗрев пулӗ. Ял тӑрӑхӗн депутачӗсем малашне пулмӗҫ. Авӑн уйӑхӗнче 19 муниципаллӑ округра халӑх шаннӑ ҫынсене суйлӗҫ. Ҫӗршыври 85 региона пӗр пир ҫинче курма пулать. Ҫӗртме уйӑхӗн вуниккӗмӗшӗнче Чӑваш Ен тӗп хулинчи Хӗрлӗ тӳремре Раҫҫей карттине пахалӗҫ. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин сӗнӗвӗпе сакӑр ҫултан пуҫласа 16 ҫула ҫитмен ачасене пӑхса ӳстерекен ҫемьесене хушма тӗревпе тивӗҫтерӗҫ. Енчен те ҫемье сахал тупӑшлисен шутӗнче пулсассӑн. Тӳлевсем вӑхӑтра пулӗҫ. Синкерлӗ лару-тӑрура хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтересси, 2022 ҫулта тӗплӗ юсав ӗҫӗсем ирттересси. Ҫак тата ытти пӗлтерӗшлӗ ыйтӑва Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Республикинчи тӗп юсав ӗҫӗсене тимлекен фонд кӑҫалхи ӗҫсене пурнӑҫлама пӗр миллиард тенкӗ ытла яма пултарать. Пӗлтӗр усӑ курайман укҫа-тенкӗне кӗҫех ӗҫе кӗртме палӑртаҫҫӗ Чӑваш Республикин Строительство министерствинче. Ҫавӑн пекех ларура Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Чӑваш Патшалӑх Канашне янӑ ҫырури ӗҫсене пурнӑҫа кӗртессине сӳтсе яврӗҫ. Халӗ кашни министерство документра палӑртнӑ тӗллевсене пурнӑҫа кӗртмелли ҫул-йӗре палӑртать. Хула хӑтлӑхӗ, коммуналлӑ пулӑшупа тивӗҫтересси, вӗрентӳ тытӑмӗ, инвестици проекчӗсене илӗртесси, вӑтам тата пӗчӗк услам ӗҫне аталантарасси тата ытти те. Пӗтӗмӗшле икҫӗре яхӑн ӗҫ палӑртнӑ. Вӗсене пурнӑҫа кӗртесси вӑхӑтлӑ пулмаллине палӑртрӗҫ ларура. Республика хысни тата пысӑкланать, ултӑ миллиард тенкӗлӗх. Кун пирки республика ертӳҫи ертсе пыракан канашлура каларӗҫ. Унта Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем те хутшӑнчӗҫ. Тӳрлетӳсем кӗртнӗ хыҫҫӑн республика хысни 73 миллиард тенкӗпе танлашӗ. Ҫав вӑхӑтрах республикӑн хӑйӗн тупӑшӗпе планлани 2 миллиард тенкӗлӗх ӳсет. Тӑкак та пысӑкланать, 6 миллиард тенкӗ ытларах. Социаллӑ культура тытӑмне аталантарма тата хушма 5 миллиард тенкӗ ытла уйӑрӗҫ. Ӗҫ укҫи социаллӑ тӳлевсем пысӑк пай ҫаксем ҫине кайӗ. Паллах, наци проекчӗсене пурнӑҫлассине куҫран вӗҫертмеҫҫӗ. Шкулсене тӗпрен юсасси, ҫул-йӗр хӑпартасси, ҫулсем тӑвасси тата ытти те. Ку енсемпе те малалла ӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев хыснана улшӑну кӗртмессерен кашнинче канашламаллине каларӗ. Ҫавӑн пекех район-хула ертӳҫисемпе тата вырӑнти ҫынсемпе тӗл пулса ӗҫлессине мала кӑлармаллине палӑртрӗ. Хыснари улшӑнусене вара пуш уйӑхӗн 24-мӗшӗнче иртекен Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн ларӑвӗнче пӑхса тухӗҫ. Чӑваш Республикинчи районсене пӑрахӑҫлаҫҫӗ. Вӗсен вырӑнне муниципаллӑ округсем йӗркелеҫҫӗ. Халӗ ҫак енпе хӗрӳ ӗҫ пырать, вӗсенче кӗркунне суйлав иртмелле. Ял тӑрӑхӗн депутачӗсем малашне пулмӗҫ. Муниципаллӑ округ депутачӗсем кӑна суйлава республикӑри кашни политика партийӗ хутшӑнма пултарать. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗнчи партисем суйлава тӳрремӗн хутшӑнаҫҫӗ. Ыттисен ҫынсенчен алӑ пуснине пуҫтармалла. Суйлава хальлӗхе виҫӗ куна палӑртаҫҫӗ. Эпидемиологи лару-тӑрӑвӗ аван пулсан ӑна пӗр кунччен чакарма пултараҫҫӗ. Суйлав участокӗсенче сӑнав хатӗрӗсем вырнаҫтарӗҫ. Вӗсем саккун пӑснине ҫирӗплетме май парӗҫ. Ҫавна килӗшӳллӗн эпир те суйлава хатӗрлетпӗр. Авӑн уйӑхӗнче 19 муниципаллӑ округ депутатсене суйлас пулать. Ҫавӑнпа та вӑхӑчӗ самаях пулсан та пирӗн шутпа ҫак суйлава хатӗрлеме малтанах пуҫланмалла. Ҫӗнӗлӗхсем саккуна кӗрсех тӑраҫҫӗ. Эпир суйлав комисси членӗсен пӗлӳ шайне хӑпартатпӑр, семинарсем ирттеретпӗр. Уявсем иртсе кайрӗҫ пулин те Ҫӗрпӳ хулинче савӑнӑҫ малалла пырать. Паян кунта виҫӗ хутлӑ, икҫӗр хӗрӗх шӑпӑрлана йышӑнакан ача садне уҫрӗҫ. Ҫӗнӗ ҫурта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫитсе курчӗ. Чечеклӗ хула теҫҫӗ ӑна хӑйсен хушшинче садикре ӗҫлекенсем. Ҫӗнӗ ача сачӗ ҫутӑ, ӑшӑ, савӑнӑҫлӑ. Кӗрсен тухас та килмест. Ачасем те хаваспах ҫӳреҫҫӗ, пӗлтереҫҫӗ кунта ӗҫлекенсем. Татьяна Павлован ывӑлӗ те Ваня ҫак ача садне ҫӳрет. Амӑшӗн сӑмахӗпе вӑл юрлама, ташлама, бассейнра ишме юратать. Ман ача робототехника кружокне ҫӳрет. Пирӗн садикре тӗрлӗрен конструкторсем пур. Схемӑсем тӑрӑх эпир тӗрлӗ роботсене пуҫтаратпӑр. Кайран вара вӗсене чӗртетпӗр программӑпа. Пирӗн пультпа ӗҫлекен роботсем те пур. Тата пирӗн Планшетпа программа тумалли роботсем те пур. Садикре ултӑ уйӑхран пуҫласа ҫулталӑк тултарманнисен ушкӑнӗ те пур. Хальлӗхе вӗсем тӑватӑ шӑпӑрлан кӑна. Ҫапах йыш хушӑнса пырасса иккӗленмеҫҫӗ кунта. Ачасемпе ӗҫлеме кӑсӑклӑ, хӑйне евӗрлӗ палӑртаҫҫӗ ӗҫченсем. Хӑнӑхтарас пӗччен пекех апат ҫитерес пулать, лартса ҫитерес пулать, выляс вӗсемпе, игрушкӑсемпе выляттаратпӑр, отвлекать тӑватпӑр ачине, чтобы ан макӑртӑр тесе. Археологи пӳлӗмӗ, ял хуҫалӑх шкулӗ, ача-пӑча лапамӗ тата ытти те. Садикре тӗрлӗ кружоксем ӗҫлеҫҫӗ. Массӑллӑ информаци хатӗрӗ те пур кунта. Вӗсем «Хӗвел пайӑркисем» хаҫат кӑлараҫҫӗ. Ача-пӑча студийӗ те йӗркелеҫҫӗ. Малашне унта мультфильмсем ӳкерме палӑртаҫҫӗ. Ку садикре финанс пӗлӗвне те тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Укҫана тӗрӗс тытма, перекетлеме вӗрентеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Рената Волкова, Николай Скворцов. Чӑваш Енре санкцисем вӑхӑтӗнче экономикӑна аталантарма пулӑшас тӗллевпе штаб йӗркеленӗ. Унӑн пӗрремӗш ларӑвӗнче тӗрлӗ тытӑмри тӗрев мелӗсене тата йывӑрлӑхсене татса памалли ҫул-йӗре палӑртрӗҫ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев экономика аталанӑвӗнчи йывӑрлӑхсем халӑхшӑн ҫӗнӗлӗх пулманнине палӑртрӗ. Иртнӗ ӗмӗрӗн 90-мӗш ҫулӗсенчен пуҫласа хальхи вӑхӑт таранччен те кризис тапхӑрӗпе ҫыхӑннӑ ҫивӗч ыйту пӗрре мар пулнӑ. Вӗсене кашнинех ӑнӑҫлӑ татса панӑ. Хальхинче те ҫаплах пулмалла. Раҫҫей Правительстви граждансемпе услам тытӑмне тӗревлемелли саккунсен пуххине хатӗрлени пысӑк пулӑшу терӗ Олег Алексеевич. Санкцисем кӗртни кашни тытӑмах шар кӑтартать. Сӑмахран, промышленноҫри ҫивӗч ыйтусем килӗшӳсем ҫирӗплетме йывӑррипе, тавара ҫӗршывран илсе тухма ирӗк ҫуккипе ҫыхӑннӑ. Ҫак ыйтусене татса пама Чӑваш Енре экономика аталанӑвӗн тата пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министрӗ Дмитрий Краснов регион пӗлтерӗшлӗ пӗрлешӳсен йышне кӗртмелли йӗркене ҫӗнӗрен пӑхса тухассине пӗлтерчӗ. Палӑртнӑ переченре хальлӗхе 76 организаци. Ларура санкци тапхӑрӗнче услам тытӑмне тивӗҫтермелли хушма пулӑшу мелӗсене пӑхса тухрӗҫ. Штабра йӗркеленнӗ пӗчӗк ушкӑнсем малалла мӗнле ӗҫлессине те палӑртрӗҫ. Ҫивӗч ыйтусене татса памалли ҫул-йӗрпе «Элара», «Химпром», «Сеспель» тата ытти предприяти ертӳҫисем паллаштарчӗҫ. Например, в теплицах Тӗслӗхрен, теплицӑсенчи котельнӑйӑн мӗн пур оборудованисем Германи тата Голланди ҫӗршывӗсенчен. Шел пулин те, Раҫҫейре ун пек таварсем хальлӗхе ҫук. Атьӑр, квалификацисене ҫӗнететпӗр. Эпир чылай продукцие хамӑр патрах туса кӑларма пултаратпӑр вӗт. Штаб пайташӗсем лавккасенчи апат-ҫимӗҫ тата ытти тавар ҫителӗклӗ пулнине, ҫавӑн пекех вӗсен хакӗсене те сӑнаса тӑрӗҫ. Республикӑри предприятисен экономикӑри лару-тӑрӑвӗ те кунсеренех тимлӗхре пулӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Анна Центовская, Павел Ритков. Ырӑ туни ырӑпах таврӑнать республикӑра. Чӑваш Ен Донбаса акци пырать. Унпа килӗшӳллӗн кашни ҫын Луганск тата Донецк халӑх республикисенчен пирӗн региона куҫса килнисене пулӑшу кӳме пултарать. Чӑваш Енри ҫутҫанталӑк пурлӑхӗпе экологи министерствинче тӑрӑшакансем те йывӑрлӑха лекнисен тӗрев парас ӗҫре айккинче юлмарӗҫ. Кӗтнӗ парнесем кӑмӑл-туйӑма еплерех ҫӗклеме пултарнине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те сӑнарӗ. Людмила Татарчук Чӑваш Ене Донецк Халӑх Республикинчи Макеевка хулинчен куҫса килнӗ. Икӗ эрнене яхӑн вӑл Кӗрен парӑс обсерваторинче пурӑнать. Кунта ырӑ кӑмӑллӑ, тимлӗ ҫынсем унӑн тӗлне пулнишӗн чунтан хӗпӗртет вӑл. Вообще весь прием впечатляет. Мы такие в восторге от приема. Кинемей ҫичӗ теҫетке урлӑ каҫнӑ пулсан та парнесемшӗн ача евӗрех савӑнать. Халӗ обсерваторинче кун кунлакансен холодильник, утюг, япала ҫӑвакан машина, пӗчӗк хумсемпе ӗҫлекен кӑмака, кӗпе-йӗм якатмалли хатӗрсем те пур. Вӗсене Чӑваш Енри ҫут ҫанталӑк пурлӑхӗпе экологи министерствин ӗҫченӗсем парнелерӗҫ. Вӗсене паянхи куна пурӑнма, хӑйсен ҫи-пуҫне ҫума май пулать, утюглама май пулать вӗсен тата холодильникра хӑйсен ҫимелли япаласене хурма пулать. Кӗрен парус обсерваторинче Луганск тата Донецк халӑх республикисенчен куҫса килнӗ ҫичӗ ҫын пурӑнать. Вӗсен кун йӗрки пирӗн тӑрӑхри ял-хулари ытти ҫыннӑнни евӗрех. Ирхине ачисене шкула ӑсатаҫҫӗ, вӗсемпе урок тӑваҫҫӗ, хӑйсен иккӗмӗш килӗнче хӑнасене те тарават кӗтсе илеҫҫӗ. Тунсӑхлама пирӗн вӑхӑт ҫук, палӑртаҫҫӗ вӗсем. Муркаш районӗнчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Милена Алексеева, Игорь Зверев. Нумаях пулмасть Шупашкарти Калинин район сучӗ «Свидетели Иеговы» общество организацинче тӑракан виҫӗ ҫынна 400 тата 500 пин тенкӗлӗх штраф тӳлеттерме йышӑннӑ. Камсем лекеҫҫӗ ҫак усал серепене тата хӑрушсӑрлӑх йӗркине мӗнле пӑхӑнмалла-ха? Ку ыйтӑва Федерацин хӑрушсӑрлӑх службин ӗҫченӗсемпе пӗрле уҫӑмлатма тӑрӑшрӑмӑр. 25 ҫул каялла Инга пурӑнакан хваттер алӑкне икӗ хӗр шакканӑ. Ҫамрӑкскер пурнӑҫ пӗлтерӗшӗ ҫинчен йывӑр шухӑша путнӑ. Ҫумра пӗчӗк ача, кӗҫех тепри ҫуралмалла пулнӑ. Телейлӗ хӗрарӑм пӗр шухӑшсӑрах палламан ҫынсене хваттере кӗртнӗ. Эрнере икӗ раз пулма пуҫларӗҫ. Вӗрентеҫҫӗччӗ Библи ҫинчен. Вот ҫав пек пулса ларчӗ. Кайран вӗсем чӗнчӗҫ мана хӑйсен патне. Икӗ уйӑх ҫӳресеччӗ ман пата. Эп ун чух шутласаччӗ, асӑрханса ларсаччӗ. Кайса килес терӗм. Кайрӑм, унта вӗсен старейшина шутсӑр кӑмӑллӑ калаҫатчӗ, шутсӑр тӑнлӑ калаҫать. Вара эп уже хама ӗненмесӗр уна ӗненес тесе терӗм, потому что тӑнлӑ пек туйӑнчӗ вӑл мана. Вот майӗпен вӗсем каларӗҫ мана вӗсемпе пӗрле тоже ҫӳреме килӗш тавраш ыттисене вӗрентме. Пуҫтана минретекен хӑрушӑ серепене лекнине хӗрарӑм ниепле те ӑнланман. Ҫывӑх ҫыннисем каланине итлемен. Пӗр ҫынпа тӗл пулса вӑл суя секта ҫинчен каласа панӑ хыҫҫӑн тин тӗрӗслӗх ҫиеле тухма пуҫланӑ Ингӑшӑн та. Вӑл тӳрех ҫак пӗрлешӗве ертсе пыракан асли патне пынӑ. Хӗрарӑм тӗлӗшпе ятарлӑ суд ирттернӗ, ӑна ыттисенчен сивӗтнӗ. Вӑл ҫак асапа чӑтайманнипе психиатри сыватмӑшне лекнӗ. Ҫак организацирен тухма питӗ йывӑр, нумайӑшӗ хӑйӗн ҫине алӑ хурать е урӑхла асапланать тесе палӑртать хӑрушӑ ҫак сереперен ҫӑлӑнса тухма хал ҫитернӗ хӗрарӑм. Эп вӑл организацинче пулнӑ чух ача ҫуратсаччӗ. Вӗсен переливани крови тума юрамаҫҫӗ, мана как раз вӑл кирлӗччӗ. Заявлени ҫырсаччӗ юрамасть тесе мана. Владимир мӑшӑрӗ те патшалӑх тытӑмӗнче сумлӑ ҫӗрте ӗҫлет. Ҫапах та 2007-мӗш ҫултанпа юратнӑ ҫынни ҫемьерен сивӗннине, ачисене те ҫак сектӑна ҫавӑрма шухӑшланине палӑртать арҫын. Примерно в 2007-2008 году. Килте пӗрмай ют ҫынсем пухӑнаҫҫӗ. Каҫсерен арӑм конференцисене, пухусене ҫӳреме пуҫларӗ. Тӗрлӗ литература, журнал асӑрхама пуҫларӑм. Унта тӗрлӗ турӑ кӗнеки, халал, Библи тата ытти ҫӑлкуҫ. Эпир каланине итлемест, психологи тӗлӗшӗнчен питӗ хавшарӗ. 20 апреля 2017 года 2017 ҫулхи ака уйӑхӗн 20-мӗшӗнче Свидетели Иеговы экстремистла пӗрлешӳ унӑн ӗҫ-хӗлне чармалла тесе йышӑннӑ аслӑ суд. Ҫав тапхӑрта вӗсем хулари урамсенче курӑнма пӑрахнӑ, ҫапах та хӑйсен ӗҫне пӑрахӑҫламан. Турӑ пурнӑҫ ҫинчен ҫине тӑрса калаҫаҫҫӗ вӗсем. Ку питӗ пысӑк организаци. Вӗсен шалти докуменчӗсем пур. Унта ҫынсене ҫак ӗҫе мӗнле явӑҫтармалли мелсене, вӑрттӑнлӑхсене йӑлтах кӑтартнӑ. Ҫак пӗрлешӗвӗн центрӗ Америкӑра. Алтайра пурӑнакан 58 ҫулти арҫын вара Чӑваш Енре пурӑнакан тепӗр икӗ ҫынпа каварлашса Шупашкарта «Свидетели Иеговы» ушкӑна явӑҫтарас тӗллевпе тӗрлӗ тӗл пулусем ирттернӗ. Калининский районный суд города Чебоксары Конспиративлӑ хваттерсенче пухӑнса ҫак сектора тӑракан виҫӗ ҫын тӗрлӗ суя шухӑшсем сарнӑ, укҫа пуҫтарнӑ, чӗн вӗрентӗвӗсем ирттернӗ. Ҫемьере ҫывӑх ҫынсемпе, тӑвансемпе хутшӑнма чарнӑ, медицина пулӑшӑвӗпе усӑ курма юрамасть тенӗ. Суд йышӑнӑвӗ хальлӗхе вӑя кӗмен. Ҫӗршыври 85 региона пӗр пир ҫинче курма пулӗ. Чӑваш Республикинче Раҫҫей карттине тӗрлеҫҫӗ. Ҫак ӗҫ тӗрлӗ тӑрӑхри тӗрлӗ ӑстасене пуҫтарать. Карта халӑхсен культура еткерлӗхӗпе паллаштарать. Чӑваш Ен карттине тӗрлеме Надежда Кузнецова ӑстана палӑртнӑ. Иртнӗ ҫулта вӑл «Пурӑн, чӑваш тӗрри» конкурсра гран-при ҫӗнсе илнӗ. Надежда Михайловна чӑваш халӑхӗн ташӑ тутрине тӗрленӗ. Раҫҫейӗн эрешленӗ карттинче кашни регион хӑйӗн пултарулӑхне кӑтартать. Проекта Чӑваш Ен пуҫарнӑ. Эппин, пирӗн хамӑра тивӗҫлӗ шайра кӑтартмаллине палӑртать тӗрӗ ӑсти. Тӗрӗре чӑваш халӑхӗн ӑс-хакӑлӗпе тӗнче тавракурӑмне сӑнлама тӗллев лартнӑ. Вӗсем яланах шутланӑ халӑх аталанать, пурӑнать, йӑх тӑсӑлать. Ҫавӑнпа та чӑваш чӗлхинчен пуҫламӑшне те, вӗҫне те тупма ҫуккӑ. Эпир ҫакна кӑтартса парас терӗмӗр. Унта пирӗн тӗнче йывӑҫҫи хире-хирӗҫле чӗрчунсем тӑраҫҫӗ. Вӑл лаша пӗлтернӗ арҫынна, енчен те кайӑк тӗрленӗ пулсан вӑл пӗлтернӗ хӗрарӑма. Эрешре телейлӗ ҫемье ӳкерӗнӗ. Унтах ывӑлӗсемпе хӗрсене, йӑх тӑсакансене тӗрленӗ. Чӑваш халӑхӗ мӗн авалтан ытти халӑхпа туслӑ пурӑннӑ. Тӗнче тӑватӑ юпа ҫинче тытӑнса тӑрать. Ҫакна шута илсе тӗрре тӑватӑ кӗтеслине илнӗ Надежда Кузнецова. Хӑйӗн ӑсталӑхне ҫитӗнекен ӑрӑва та ӑша хывать тӗрӗҫӗ. Вӑл ку енпе кружок ертсе пырать. Иккӗмӗш класс ачисене тӗрӗ ӗҫне явӑҫтарать ӑста. Трофим Николаев кружока виҫҫӗмӗш ҫул ҫӳрет. Чӑваш тӗрри тыткӑнланине калать шкул ачи. Эпир кунта тӗрлӗ эрешсем тума вӗренетпӗр. Мана кунта ҫӳреме питӗ килӗшет. Тӗрлеме вӗрентнипе пӗрлех кружокра чӑваш халӑхӗн сӑмахлӑхне те тишкереҫҫӗ. Кашни эреш пӗлтерӗшлӗ пулнӑ. Пурнӑҫ ҫивӗччине мӗншӗн ӑна тӗрленӗ-ха? Вӑл ун тӑрӑх пӗлме пулнӑ аялти тӗнчене, хальхи пурӑнакан тӗнчене тата ҫӳлти тӗнчене. Аялта тата ҫӳлте мӗн пулнине эпир пӗлместпӗр, а хамӑр пурӑнакан, эпир яланах хамӑр пурӑнакан тӗнчере эпир яланах пурнӑҫ лайӑх пултӑр тетпӗр. Ӑна эпир хитре тӗссемпе тӗрлетпӗр. Раҫҫей карттине регионсенче тӗрлеме пуҫланӑ ӗнтӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн 12-мӗшӗнче Чӑваш Ен тӗп хулинчи Хӗрлӗ тӳремре ӑна пахалама май пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Милена Алексеева, Георгий Кривошеин. Ҫуркунне вӑй илсе пынӑ тапхӑрта кашни ҫыннӑн чун-чӗри савӑк та ҫепӗҫ кӑмӑлпа тулать. Юрӑ-кӗвӗ, илемлӗ ташӑ вара чунпа канма, вӑй-хал пуҫтарма май парать. Уяв кунӗсенче культурӑллӑ канмалли кунсем акци иртрӗ. Кашниех пултарулӑх тӗнчине путса вӑхӑта кӑмӑллӑ та усӑллӑ ирттерме пултарчӗ. Мӑшӑр тени мӗн тени, ҫумра хитрек пур тени, ӗшенсесси тайӑнма, юмах вырӑнне пулни. Шупашкарти Туслӑх ҫурчӗн сцени ҫинче савӑнӑҫ хуҫаланать. Юрӑ-кӗвӗ кашни кураканӑн чӗрине пырса тивет. Пӗрисем уява мӑшӑрпа ҫитнӗ, теприсем юратнӑ тӗпренчӗксемпе пӗрле ӳнер тӗнчипе ҫывӑхрах паллашаҫҫӗ. Артистсем вара яланах кураканпа тӗл пулма хавас. Артистсем яланах сцена ҫине ҫутӑ, илемлӗ, савӑнӑҫлӑ кӑмӑлпа тухма тӑрӑшатпӑр. Тӑрӑшатпӑр кӑна мар, эпир яланах ҫавӑн пек тухатпӑр. Мӗншӗн тесен артистсене сцена ҫинче пулма, ҫынна савӑнтарма питӗ килӗшет. Илемлӗ те илӗртӳллӗ ташӑсене куракан тӑвӑллӑн та кӑмӑлпа йышӑнчӗ. Тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ пулин те хӑйсен пурнӑҫне культурӑпа ҫыхӑнтарнӑ ҫынсем чунпа паян та сцена ҫинче. Людмила Нянина та канмалли куна пӑхмасӑр тӑван ансамбль пурнӑҫӗпе куракансемпе пӗрле паллашрӗ. Концерт маншӑн питӗ кӑмӑллӑ, мӗншӗн тесессӗн эп ҫак чӑваш ансамблӗнче хамӑн творчески ҫула пуҫланӑ. Кунта эп артистка балета пулса ӗҫленӗ. Кунта ман шутсӑр нумай ташшисем, шутсӑр нумай мӗнле калас, сюитӑсем. Эп ӗнтӗ пӗр енчен шутларӑм та килсех курам-ха терӗм. Конечно, ман пожелани пур. Ырлӑх-сывлӑх сунатӑп, питӗ пысӑк творческий ырлӑх сунатӑп. Кашни куракан культурӑллӑ канмалли кунсемпе кӑмӑллӑ юлчӗ. Тулли кӑмӑл вара малалла та ӗҫе хастар пурнӑҫлама пулӑшӗ, палӑртаҫҫӗ концерта килекенсем. Республика кӑларӑмӗ Маргарита Мельникова, Игорь Зверев. Республика пурнӑҫӗпе кӑсӑкланатӑр-и? Ҫӗнӗ ҫынсемпе паллашма кӑмӑл пур-и? Чӑвашла е вырӑсла хитре калаҫатӑр, телевидени е радио пурнӑҫӗпе ҫывӑхрах паллашас тетӗр пулсан хамӑр пата хапӑл туса кӗтетпӗр. Ҫак хыпарпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.